Ito kami, oh. Yung sayang, may nakaabang na eh. Kaya wala, bibili pa kami food. Ayan, oh, dami. Ay, gabi time food. Saan ba nakakabili ng food? Muscafe. Happy like here, Daddy. Muscafe the food. Daddy! Daddy! Ito! Rico! Ito! Yan! Yan! Good! Asa? Oh, good! Ayan na! Ayan na! Wala na! Ito pa! Ay! Nahulog! Sorry! Teka. Pag nakita eh. Ito. Siya. Ito. Oh, yan. O, ganun. Oh. Hindi kuya. Ito. O, yan. Hindi ka naman nakagano'n. Doe mij dat. Hindi naman. Hey, daar schmeckt zich gewoon een zak. Hindi naman nakagano'n. Wala. Hindi ka kain. Hey, Nakakagat. Ito. O, ayan. Magano ka, bilis. Hindi ka naman nagganon. Wala na. hey, look mal, hij mag geen hem jakken. Ja, Huh? ikaw. Debis me. Wala na ako. Ano ba? Ay, wala na. I don't have. Naku, wala nga eh. Wala. I don't have. Ako naman ito. Dati sinusunod ako. Wala na. Ang kukulit nila ha, pag nakitang meron kang hawak na biskwit. Talagang uumpugin ka. Pipilitin ka. Ayan o. Kulit o, ayan o. Wala, I don't have. Ayan o. Ang kulit eh. Ang kukulit kaya. Aber die sind heilig. Ha? Die sind heilig. Wala na. Ayan. Pag na, hindi naman ganon. Ay, ayaw. Ito. Di ka naman masipag. Ay. Diba? So, ay. Oh, yes. Oh, yeah. Digong. Sa. Ganun ka. Machen nicht alle. Ay, tali. Ayoko. Nein, musst einen suchen, der selber kommt so. Nay, di ka naman masipag eh. Yan. Hindi naman kasi siya masipag. O so, ganun ka muna. Ayaw niya, oh. Also, next one. Next one, ayaw. Hindi naman ito masipag. Da, hinten. Aha. Masipag ito. Wait. Look. Yun. Ikaw, ganun ka. Ganun. O, dali. Ganun. O, ganun. Ganun ako, hindi ka naman nagbabaw. Wait. Wait, stop. Ganun ka ulit. Ganun. Ito na, tamad. Wala na. Is goed. Yung isa tamad. Daddy! Pasok kami sa shrine.